Haimena je tingchua ma i zai haimena je kelum de lei. Namai nâlangbe hechitkeu hezie 30, kam mai tingchua kedeirei nsa Zeme kuâ gene paulia gai ra de lei. North East State Manipur, ngkime kiebe bam Imphal Valley ge ze, kakleube hezat kena kakge patbe lam ge ze, ibi zaine hegeibi de lei ze kacheu de lei, kagene mesui hereu lei ze cheu de lei. Manipur gu Chief Minister N Biren Singh bambe ki perore ziemmename ramme ne nggi ra hangge kabe lam gene, zaine hezat kena kakge kakebuakbe patbe lam gene, ndanai kakge ngkime leisiname mina hangna chaibe lam gene ziemmename ramme penui lungsia ze bambe ziegeneu ze kacheu de lei. Zai Imphal East District, zaine West District ge sipaime ramme ne pi ze ning tinggeu ze curfew tew ze bambe, sipaime ramme ne operation tew ze bambe ze du, tingchu nchat 5 gene tingmuî nchat 11 riak kechangbe ge lat kai dai ne lei ze du kacheu de lei. Ziemmename kanang nangbe reheu zaine merua kecham chambe hechai ra hangge pehî tingchak kai ze, zai chuna Imphal East benai Imphal West District ge sipaime ne tingmuî hige zaine tingna hige curfew tew ze tat peruabe lat kaibe ze pebaume wang herua ze ntau lu ze zaine tat ze protest tew ze bamrabe hangge lat kaibe ma lei pe si hingdi tewpang ra hangge ma lei ze kacheu de lei. Kagene ziemmename tewdau lakbe kanang nangbe ge merua kecham chambe teilung rabe zaine reheu kanang nangbe hechai ra hangge lat kaibe lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam Dhubri District ge hênamreime sipai mina hangchum forest personnelme ze nîm de lei ze kacheu de lei, kecharangkâng lutewbe lam gene. Zai chige Vigilance and Anti-Corruption Teamme ne nîmme mina hangchum ruage ze mina hangkat da kedibe kau ai hênamreime sipai Divisional Forest gu officer DFO kau lei ze kacheu de lei. Zai mina hangna za forester kau lei ze kacheu lei. Zai chige Vigilance and Anti-Corruption Team cellme bau zene ai mina hangchum hênamreime sipaime ze nîm ra hangge penui mâ pie ze bam de lei ze kacheu de lei. Penui je kecharangkâng lube hî zaine kecharangkâng lutewbe hî gene nîm ra hanggene. Zai chipau luigum ze Vigilance and Anti-Corruption Cellme bau zene ai mina hangchum ze kecharangkâng lutewbe hî gene nîm de lei ze kacheu lei. Zaine North East State Nagaland ge, Nagaland gu policeme ne tew ze kamneube merua drugs tewme zaine zuame ze pe keu tingkeu chum lung gene mina 157me je nîm de lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland gu policeme ne tew ze kamneube merua drugs zuame zaine tewme je mina 133me je du nîm ra hangge case ai under Narcotic Drugs and Psychotropic Substance, NDPS Act hingde kang gene du tew gai ne lei ze du kacheu de lei. Zai chuna Nagaland ge tew ze kamneube merua drugs zuame je tew ngga ra drugs tewme je tew ngga ra hangge ze Nagaland gu policeme ne penui ran kai ze tâtewkeu ze lamui chipau luigum ze pebâm sangne ge ai Nagaland gu policeme ne tew ze kamneube merua zuame zaine tewme je du pie ze kemat peri ze lamui lei. Zai Nagaland gu policeme ne sa ze ai tew ze kamneube merua check tew wangbe zaine nîm wangbe ge ze ziemmename civilian anui gum kau ze du runne mak ze sipaime ramme zaine officialme ramme government gu matâtewme ramme ne du ai tew ze kamneube merua drugs merua ramme ze dei lei di zena penui peireige du action lu ze nîm gu lei ze du kacheu lei. Zai Indiaram gu Food Safety and Standard Authority of India, FSSAIme ne mâ tewme zaine mâ tewbe merua zuame ramme je kelo ze newspaper marasam leisi kum ze teita tew ta ra hangge rang gai de lei. Mâ tewme zuame je du mâ tewbe merua ze leisi kum newspaper marasam leisi kum ne dum ta ra, mâ tewbe merua ze leisi kum newspaper marasam leisi kum ne dum lu ze hekam ta ra zaine mâ tewbe merua peibe ge du tew ra hangge teita tew ta ra hangge rang gai de lei. Mi hangge sia lei ze kacheu lei. Chipau ziegene aipau lam ge Food Safety and Standard Authority of Indiame ne Indiaram ge kelungme leine je kelo ze newspaper gene mâ tew ta ra zaine mâ zuame ramme je du mâ tewbe merua newspaper ne pei ta ra, zaine mâ tewbe merua newspaper ne dum lu ze hekam ta ra hangge rang gai de lei. Ai newspaper ge begia kecham cham raw gaibe, mi mâ tewbe ge deitau gai ze ziemmename tew gaibe gene herare kecham chambe, kanrabe be ze kecham chambe ze nde dau duibe bam lei ze kacheu de lei. Zai Pakistan kedei Afghanistan kedei je bam kanabe bam herasie ziemmena gekie ze ai Prophet Muhammad je lungkeube tingnai mikpui wangchangbe chitau gai ra hangge wangkanduibe bam ge nzenai hechitkeu hezie 29 rimai ge suicide bomb ziemmename ne bomb pung lu ze wang ze puakpatbe gene mina hang 52me chai di zaine mina hang 50me kahezam de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram Gujarat, Ahmedabad ge tettibe hechitkeu hezie 28 bamai tingmuî hige Nagaland pui pe tingkum 24 kau ze tewkakleubepeu, mipum binbiki teibepeu pampaupeu Galaxy Spa owner je chuna policeme ne nîm ne lei ze kacheu de lei. Zai aipau lam ge tettibe hechitkeu hezie 28 bamai tingmuî hige Nagaland pui pe tingkum 24 kau ze mipum binbiki Galaxy Spa teibepeu pampaupeu ne tewkakleube gu video ze social media kecham chambe ge viral tat kesang ze ziemmename ngau de lei. Zai chipau lam gene ziemmena gekieme ne chi Galaxy Spa owner pampaupeu je nîm ra hangge lunei de lei. Chipau luigum ze Nagaland pui pe tingkum 24 kau na chipaupeu Galaxy Spa owner pampaupeu ne pechu kelunbe kiebeibe ziegene lun gai di de lei kacheu de lei. Kagene ziemmena gekieme ne pechâng châng du aigum ze anui North East kau mpuimi je zaine mpuimi Indiaram ge kelungme ramme je peize tewkeleu mak ra hang pe peireige action kesabe lu sing ra hangge ranggai beibe luigum ze policeme ne chuna nîm ne lei ze sa lei. Zai United States of Americame ne China kedeime je nguapuina kat tew ta ra, business tew nsam ta ra hang China kedei ge zaine US kedei ge peize Chiname ze du rangkâng invest tew ze penui hangge pela pegi ngau ta ra hangge kamkeu gai nibe lam ge Chiname ne lu gai lak ze mâ ning mi ning ra hang USme je rang gai de lei. Zai United States of America kedei gu President Joe Biden ne tettibe keu ge ai United States of Americame nai China kedeime kakge nguapuina kat tew ta ra, business tew nsam ta ra hangge zaine rangkâng kai ze pela pegi ngau ta ra hangge kamkeu gai nibe barau sign tewkeu gai de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram Kerala State Kozhikode District ge Nipah virus herarit gene kanrame nra ze bamme mina hang medaime chuna i lu ze pat de lei ze Kerala Health Minister Veena George ne kacheu de lei. Zai henai kum ge Kerala State ge ai Nipah virus herarit gene deitau ze kanrame mina pelane hang seruk lei zai chipau ruge mina hangna chai di de lei ze kacheu de lei. Zai Kerala State ge ai Nipah virus herarit deitaube henai kum ge lo medai ndat tau de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram Uttar Pradesh, Mainpuri kacheube bam ge reheuki private hospital ge mpuimi mina hangkat pa tingkum 17 kau ze hengîm injection petâu makbe kai bei ze kaukeu ze chai di de lei ze kacheu de lei reheuki suagene. Zai chipau luge chi reheuki ge kanggume tâtewme ramme ne pe kibaume je zaine chi reheuki gene pung bian ra hangge bike gene tew de lei kagene CCTV camera gene ngau di de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene pe suitewme ramme ne chuna chi private hospital penui ne reheuki teitatew ze bambe ze du bun ze nam ze kamto ne lei ze du kacheu de lei. Zai chirunne mak ze chi reheuki ge kanggume peireige ze chuna mâ kamet ze investigation ze lu la lei ze sa lei. Aigene nemai nâlangbe hechitkeu hezie 30 kam mai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.